Faapea au molimau taeao, o lea pisi mai le polokalame o molimau taeao, e leai, faafetai mo le avanoa. Afai se tala. Tulou lava la, tuusao le gagana i tulaga masani, ma e muamua ona ou faatulou i le susuga i le Taitai o le Sauniga, susuga i le Toeaina Manumalo Manumalo, ia faapea foi le susuga i le Uso Malo, e le maua le suafa o le Toeaina, ia, ia faapea Tagaloa, ia faapea ma Faisea, ia, e se faafeagaiga misi ia au ia, faamagalo atu, o le Upola, susuga i le Taitai o le Sauniga. O le faigata ia o nei mea faapenei ua maliu, ae o mafaufau i tala faaletonu e fai, e foi e faifeau. Ia, a o nei tagata o Elena, ia, masalo e silafia le toatele, oka se oke. O le matua le ku kumalo i ngā tala nei loomatua pe afai. Ia, o tala e masani o faalogo i ai, e se tauloto le loomatua. O te loko kui o maka. Ia, o ke le pe kui la, ko se kui o se fo ke nana. Ia pe kui se kui o le panke. Ia, o tala loomatua. Ai faapena, o te manatua e lani o fafine. O Elena e whanau i a so tausaga, o 12 matou, ono tama ono teine. E lona tolu Elena le whanau, so maua o au lona lua. Ai matua lasi ua, whailangi foi folauna. O Elena la, whanau foi i loko sa le au mo, mo ko, sa le au sa le au mo. Whanau Elena pipili, e le savali, sa loto, tele le silafia. O le ngā o le se o le Elena pipili. Le whaea tausaga le savali a ele. O lomatua la le sa le au mo Milo ma lomatua o Mema. O la ua na sa tau tu i luga o le matafaga. I o whamau o le fō i nā aso. E kamu vai le matafaga, kamu au lo makasi i luga ia. E ale koe sa whai wha. Ka pena la men whai ia ele. Savali ia, e le se tagata tino malosi tele, a loto la, ia fai se whaalogotau le tagata e le faigofie lea tagata o Elena. Ia o le tuafafine na o le a sau le ulua nei vaiaso talu ai. Ia, ma talatalanoa i le falemai, ia no vaiaso o i le falemai i Motootua. A taoto ai ia taumafai foi e aumai i lena vaitaimi. Ia fai mai le lipoti a le falemai lea o Benjamin lea e faasoasoaga e coordinate ai nei i tatou mai pe a aumai. E le aoga ona toe aumai ua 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 ulu le maa. Ae o le fautuaga na aumai ia tatau ona malolo lelei ma tapenapena. Ia, matou finau lava lea, finau lava, talosaga i le Malo, ia o lona talia Kapeneta. Ia lea na aumai ai. Na la e lua vaiaso ma nai aso, ia, faaliu loa. Ia, a matou talanoa foi ua tigaina e faaliu mai sau tigaina, ae te loa le pula atu i lona foliga ma ona mata. Ia, foliga mai au foi se tigaina. Ia, talanoa mai ase teine, ia, faamalosi au, tala atu ai, ia, vai oe. E ke palai oe, nisi e ke fele, kau ke uma. Sina la muamua oe. Ae sau na alu i Niu Sila. Pe manuia pe le manuia. Kau ke uma. Pau le mea faamafanafana i lou loto. Au muamua ka ko matua. O ia lou uso teine e toalua. Ia, ma le isi ou uso laitiiti foi atu. Ia lau faatali mai luga ia oe ma latou whanau foi nisi whanau. Whailani foluga. Ia, e wha mai singa ka ko. Ke le palai i ka fu ke lo ke le. O le ane tuku te malia ia. Ia na o le whaikata na o mavaega faapeni. U whaamalosi ai, whaamalosi au atu ki ai. Ia sa ka sau se whaamalosi au mai a ke au ia whai foi si lo mai. Ka o whai Wa tangata o lenga lo sa ka whai mo. Wa whai ka. Ia ka foi ma le ale alo na. Non finagalo e le a fia mo fia lo mo i ka lo ia. O ngā la whare so se upu e la whai. E mamafa foi pe mama, e fuafua le tagata ia. O ngā ka le fuafua i ngā pō, ngā kai po ai le whai. Ia, o se tuafafine finau. Ia wa e ui whaapele malosi le tino. Ia, kaka ia, aoga i St. Mary's, nei, o kala. I mai loa lea sau, sa o vasega faatasi ma Gillian foi lea, po o le apa le le maku Palemia le uma le sa maku. O maku i HRPP ia. A o ke lo o kalo le fast. Malo a. Malo si se mo ia. Le so so fa msinu ia. Ka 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 fa fa ngo fia lo sa mana pe a ka ri fo. Ko no muswa yo mai ia tu ina. Ia le o le o tuafafine la. Ia ngai mai loa le aoga loa, aoga i le nursing home o ina mai. Tusipasi ia, fomai ilo na lea. Ai pei lava o le tele o tagata ou te mafuta i Apia ma se a i vaega o tamaitai. Ka mea o elega sa ola ai, ua lagona sa Sa i le falemai foi le maternity ward o le faatusaga o tamaitai. Ia sa foi le Niu Sila le umi koe alu atu se taimi ua leai nisi o le matou aiga i Samoa. Ae pei o Elena sa gafa ma le matou aiga i le tele o mea o tautuaina o le matai o le matou tamā. Na maua foi e Elena ia le matou grandfather Tafua Maluelue. Ia, so e ma le matou tamā. Ia, o au, ia faapena, ae pei o Elena e kohaga uma i matou. Ia, ngai ka fiu matou konga pe a maua. Ae foi ngai tupe ia pe ave ai sina vaega e le ave uma i ai. O le lomatua, e fai le lima mamao e le mulu lava se mea se tagata. Ia ae e aoga foi a tupu le faalavelave, ia e tafa atu lava la ia se mea se tagata. Ae i ai le isi mea na ou te manatua e pei o le tofiga, o se tagata finau. Ua fai laka mai nei lava tau tupe o le tatou ho le o le Saleaaumua, ia Aukuso, fai o le au tei nei. O fai ku le lava lau $1000 e ave i lau valaaulia na mai ia Pati ma Matalena o lau. Ia, ae na maua atu pe se $1000 na maua atu se mea. E foi se faalavelave na maua. Ua lou matua ma faalua afe lau lau ke kusi o uika o mai mona $1000. Sa pe e o ngai se faalavelave. Ia o tonga ave ni 2000 ke le o ke le na tua. Ia ui le pamela ka. Se tupu mea mea tafua. O te mau mau faapea. Tupu mea mea. Mau pu pe taimi tulaga lea. Ma le isi mea e a pea tou silafia. Ia au foi anga mo ka so ama ka lie to faalili. A o foi mo so mo mo galuega e ko le ka mo le ko ina. O so mo galuega ia o e fai lo se siva i Saleaaumua po se siva i se mea o Apia. Ai faapea e taualuga e tau kasea le siva. Ia o ko le kapalagi le i o tesa. Kama le ko ko se alu hui awa. Se kali o fui po ai o la ni po ko mo ngā hoi le i po ka wa. O ia e tau ngā mea, e mako lo mo ma sia tamai ako ni whaapi wha, ako whaapili. O lo hinga la lau tala. E i lo se tagata ko 2000, ko 2000 mo kuku mea na e mo ki ngoa ko 2000 kupe lo ko mea si. Ai o i le ama se kupe o ke wha o se le se mea. Ai whai lo kau lo. E le fia ko i lala ngā ke manga o i. A afe le siva la i 2000 le siva e le ngo. Ma lo ngā kau ka se manga i. I o hinga na te me whaangarongata ai. O se tagata whinau, o se tagata whai mea lelei, o se tagata foi e fiafia poupou, e short fuse ai lou matua i le tele o taimi. Ia e aoga ia, ae o le faaiu lau molimau, o le tagata e loto alofa, se tagata afaitaga. Atonu fetau foi lana galuega o le faatosama ma i le midwifery sa i ai i le falemai, maternity ward. Ia o le tele o alo ma fanau o le fanau a le matou aiga. Ua au nei, ia e toalua lau fanau tama na fanau i Aukilani, ia sa avatu tausi e le. Ia faatoa 18 tausaga o le isi alii, ia malolo, ia kololo, tolu ma lakou 4 tausaga. Le ia grandchildren, ia o latou ai, ma Tessa, Uncle Lou, Andrew o le tama a lou tuafafine matua, a o Tessa o le afafine o Laulala. Fanau, fanau i Niu Sila ma Australia. Ia a lea, na fai uma e. Ia pe o nai tala na e le o te manatua le tuafafine. Se i faauma taeao lau molimau a, ia lau te polokalame ke molimau. Faafetai i le susuga i le faafeagaiga. Faatasi atu faatalofa i le itumalo. Silasila mai le faifeau lea. Tupulaga faamolemole. O le uso lea o Malo, le uo fui le tau nei, le uo o le faipule. A o le mea e tautau ai le tatou itumalo i Aleipata, o le au o Tepatasi. Ia ou te le fai taua pe faafia ona manumalo i taamilosaga e toafitu, leaga e Samoa. Ia, faafetai, ia manuia le lenei aso.